بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 601 dan sapit استحباب العزلة, la rekomandasion pou fer uzla, pou enn dimoun retir limem, izol limem, عند فساد الزمان, kan dan lepok ki li pe viv, ena fasad, ena koripsion, ena dezord, sirtou an se ki konsern din. وعنه, savedir touzour raporte par Sayyidina Abu Huraira, رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, من خير معاش الناس لهم. Parmi bann meyer dimoun, ouswa parmi bann dimoun ki pe viv enn meyer lavi, kisannla? رجل ممسك عنان فرسه في سبيل الله. Se enn dimoun, ممسك عنان فرسه, se enn dimoun ki trap lerenn de so montir, savedir so seval. في سبيل الله, dan Allah so sime. Savedir li finn prepar li, li finn met li dan so dispozision, se kouma nou finn trouve dan bann lezot hadith avan, se enn dimoun ki li dispoze pou lite dan Allah so sime, pou sakrifie so et, so nafs, so lavi, e pou sakrifie tou seki li ena dan Allah so sime. Li'nn pare. يطير على متنه. Li, si nou tradir li literalman, seki nou pou dir, li pe anvole lor ledo sa seval la. Koumadir, li lor sa seval la, li pe anvole. Savedir, li pe vwayaze avek sa seval la, dan enn fason rapid. كلما سمع هيعة أو فزعة, sak fwa ki li tann enn hay'a ouswa faz'a, se bann son ki nou tande kan ena lager, ouswa ena bann slogan de ger, ouswa ena bann tapaz ki sorti kan ena lager. Donk, enn lager, li pa pas an silans. Normalman, kan ena konfrontasion ant de larme, li pa res silansie sa. Ena boukou tapaz. Alor, sa hay'a, ouswa sa faz'a la, ena enn tapaz ki fer per, ena enn tapaz ki li met dimoun an detres. Alor sa dimoun la, li atantif a sa tapaz la. طار عليه يبتغي القتل والموت مظانه. Alor, كلما سمع, a sak fwa ki li tann sa tapaz lager la, tre vit li vwayaze, li al laba. Madhanna vedir sa plas kot sa provenans, sa son la kot pe vini. Kot sa son la sorti, li al laba mem, ki li al fer? يبتغي القتل. Li ale, li al rod lager. Li al rod, koumadir, eliminn. Kisannla? Li al eliminn bann dimoun ki pe fer koripsion lor later. Bann kafara, bann kafir. Ki pe fer koripsion, ki pe fer linzistis lor later. Sa se enn dimoun ki li pe atann kan ena enn lokazion pou li al fer jihad, li'nn dispoze. Donk, يبتغي القتل والموت. Li pe rod, ki li pe rode? القتل, li pe rod eliminn, li pe rod lager, lite pou eliminn lakoripsion, bann ki pe fer koripsion, e anmemtan, الموت, li pe rod shahadat dan sa sime la. Kouma enn slogan bien koni, bien koni, se ki, أما النصر وأما الشهادة. Ouswa Allah donn nou an-nasr, laviktwar, ouswa Allah donn nou shahadat. Sa osi dan limem, li enn viktwar. Donk, lor enn plan individiel, li enn pli gran viktwar ankor. Donk, sa se meyer dimoun. Alor, fode pa, kone si ena dimoun, li pou tann sa la, pou tann mwa dekrir li koumsa la, li pou sa, li pou lir sa hadis la, li pou tradir li, li pou amene bann oriantalis, bann lennmi de Lislam, zot pou dir, trouve, gete, zot pe dir meyer dimoun se enn teroris. Li'nn pare pou li al fer tiri. Se pa sa ditou la. Teroris, se bann dimoun kouma zot aster la ki teroris. Otan pe masakre la, komie masak finn ena, finn ena dan lepase, ankor ena aster la. Mousalman, komie pe masakre? E bann lezot ki pa mousalman ankor. Kan nou gete komie refizie ena, kan nou gete komie dimoun ki pe mor par explwatasion, kan nou gete komie dimoun ki pe mor anba lager, kan nou gete komie dimoun pe fer dominer akoz zot ena larzan, akoz zot ena pouvwar, akoz zot ena pozision. Ena boukou masak, ena boukou terorism d'Eta, ena boukou bann kalite inzistis ki pe pase aster la. Dimoun pe sibir. Alor, bizin ena bann dimoun ki, kouma nou dir, bann freedom fighters. Bizin ena sa bann dimoun la. Pa bann teroris, me bann dimoun ki pou al defann lintere bann feb. Bann dimoun ki pou al defann lintere bann feb, komie dimoun ki pe zwenn, pe touye, zis akoz li mousalman, ouswa zis akoz li pe fer enn bon aksion. Alor, bizin ena dimoun ki la lite pou bann lintere, kont lakoripsion dan lemond, lakoripsion dan tou so form, dan tou so bann mwayin. Alor, si nou pran lexanp, nou kontex isi, li pa pou enn dimoun ki pran so seval, ki pe atann, me li pou enn dimoun ki arm li, nou pa pou ena sa kalite konfrontasion la isi, arme, me nou ena bann lezot kalite konfrontasion. Enn dimoun, li arm li de so bann diferan resours, de so bann diferan posibilite, abilite ki li ena pou li al defann bann pov, pou li al fer, par exanp, ena dimoun li fer travay sosial, ena dimoun li angaz li dan ledikasion. Mo pa pe dir ki sa dimoun la, li ekivo a sa dimoun ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dekrir la. Parski la, nou ariv enn lepok, sa deskripsion la, inn ariv enn lepok kot ena fasad partou. Petet enn lepok apre, kot dimoun pou nepli kapav viv trankilman dan sertin rezion, dimoun pou nepli kapav viv trankilman dan enn sosiete. Kouma, mo repran lexanp ankor, kouma ti ariv dan lepok Sayyidina Lut alayhi salam, dan sa de lavil ki apel Sodom e Gomor la, mousalman ti nepli kapav viv an tout kietid. Invite inn vinn kot li, so invite pa trankil, bann omosexiel inn vini, inn koumans fer bann, kouma dir, bann, met li ant gime, bann latak lor pider sa bann dimoun la. Donk, finalman, li finn bizin pran so fami sorti. Ena bann moman, bann plas kot dimoun nepli kapav viv dan enn aglomerasion, dimoun nepli kapav viv dan enn landrwa. Lerla li bizin retir li, li al lor montagn. E enn dimoun ki'nn retir li, li, ki li fer, li met so lavi avek tou so posesion dan sime Allah, li la, li pare, li pe rode kot ena mwayin pou li ale, li partisip dan sa jihad la, li partisip dan sa prosesis de, kouma dir, pirifikasion, lager kont lakoripsion, lager kont dezord lor later Allah. Pou ki fer? Pou fer lazistis vinn lao. E definitivman, dimoun la, donk, ladan, li kone ki li osi, li pou bizin donn so lavi, donk, li pou shahid. Sa se enn dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, "Aw rajulun", ouswa, donk enn lot kalite dimoun ki meyer ankor, "rajulun fi ghunayma, fi ra'si shaf'atin min hadhihi ash-sha'af." Ouswa enn dimoun li avek enn tipti troupo, enn tipti troupo de ghanima, savedir bann zanimo. Li'nn al lor latet montagn. Kouma dir, li indik bann montagn, li dir sa bann montagn la, plas pli elve dan montagn la. Kouma dir, ki fer li pli elve, pou ki li retir li maximum depi bann dimoun. Li nepli kapav viv. Si li anvi res enn bon dimoun, enn dimoun integ, li nepli kapav viv dan sa sosiete la. Alor, li finn bizin retir li, li finn pran enn ti troupo mouton, li'nn al lor montagn. Aw batni wadin min hadhihi al-awdiya, ouswa li'nn al lor montagn, ouswa li finn al dan fon enn vale, parmi bann vale, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann vale ki zot trouve isi. Alor, sa dimoun la, ki li fer? Yuqimu as-salah. Li etablir namaz. Wa yu'ti az-zakat. E li donn zakat. Wa ya'budu rabbahu. E li fer ibadat de so Rab, hatta ya'tiyahu al-yaqin. Ziska ki al-yaqin zwenn li. Al-yaqin, ki vedir? Al-yaqin, se lakonviksion. Me isi, al-yaqin vedir lamor. Ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Fer ibadat de to Rab ziska ki al-yaqin vinn zwenn twa, savedir ziska lamor vinn zwenn twa. Fer ibadat ziska lamor. Alor, sa expresion la, nou retrouv li, "Wa ya'budu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqin." Li fer ibadat so Rab ziska ki lamor vinn zwenn li. "Laysa minan nasi illa fi khayr." E li pa gagn dealing, li pa gagn tranzaksion avek dimoun exsepte dan lebien. Savedir, verti de sa dimoun ki finn fer uzla. Inn ariv telman, telman koripsion ki li nepli kapav viv. Antan ki enn dimoun integ, li nepli kapav viv. Sa lepok la inn arive, sa sitiasion la, sa plas la li ete, kot li nepli kapav viv, li'nn bizin pran so ti troupo, sorti, ale, al lor montagn, al lor flan montagn, al reste. Ouswa al dan vale, al reste. Sa nou konpran, al-uzla, istihbab, fadilat, verti al-uzla. Pou li protez so din, pou li protez limem, pou li protez so fami, pou li kapav fer ibadat so Rab. Aster la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre de trwa detay pou montre sa dimoun la, aster la, ena bann zafer ki fode pa li neglize. Yuqimu as-salah, li pe etablir namaz. Savedir, kan li pe fer sa, atansion, ibadat, fode pa neglize. Fode pa ki kan li fer sa, li negliz ibadat. Ena boukou dimoun, zot fer boukou travay sosial, alhamdulillah, me selman ou pou trouve ibadat mem pa bon. Boukou gran, gran travay zot fer. Me selman kan ariv ler namaz, bay la, li pas. Non, li okipe pou fer. Si enn dimoun pa pe fer namaz, be, nanye pa pou bon. Nou pa pe zize, nou pa pe dir ki bon, ki pa bon. Allah pou zize, nou fer dwa ki Allah aksepte tou bann travay. Me si sink fwa namaz ou pa pou kapav fer, ki travay ou pou fer? Si enn dimoun li pa fer sink fwa namaz par zour, mwa mo pou dir, li bizin dimann li kestion, be kifer mo pe viv lor later? Parski Allah inn kre mwa pou fer ibadat, kan ariv ler pou fer ibadat, mo pas, be ki gran travay mo kapav al fer koumsa? Kan rezon det de mo existans, mo pa pe etablir li. Enn dimoun si pa fer ibadat, li pa bon. Alor, kapital, lakle ladan se ibadat. Sak dimoun, li bizin get limem so ibadat. Alor, kan mo pe dir ibadat, sink fwa namaz la, se le strikt minimum sa. Se pa zis sink fwa namaz. Ibadat se namaz, ibadat se roza, ibadat se bann sunnat, namaz sunnat, namaz nafil, pa fer zis faraz. Ibadat se tilawat Quran, ibadat se fer dwa avek Allah, tousala ibadat. Donk, enn dimoun, li bizin enn kantite letan, enn kantite de limem, de so et, de so letan, de so kalite, de so lenerzi, de so lekor, so leker, so lespri, so lintelizans, li met dan ibadat. Samem aktivite pli inportan dan so lavi. Alor, yuqimu as-salat, ki pe reprezant ibadat, savedir so relasion avek Allah. Wa yu'ti az-zakat, e li donn zakat. Sa ki li reprezante, so relasion avek dimoun. Atansion, kan ou'nn retir ou, ou'nn ale, sa pa vedir ki ou pa bizin donn zakat. Ou ena ou ti troupo la, ou ena ou ti dibien, kan sa inn fer enn an, ena drwa bann dimoun mizer ladan. Al rod dimoun mizer la, al donn li kanmem kot ou ete, mem ou lor montagn, mem ou dan vale, inn ariv ler pou fer, pou etablir bann lezot dimoun zot drwa, sa muamalat, etablir bann lezot dimoun zot drwa la. Donk, ena boukou dimoun ki zot fer, zot retir zot. Zot trouv bay la, li enn soufi, li res dan so lakaz, swa li res dan masjid, li retir li depi lasosiete, li pou fer ibadat li. Selman li pe negliz so fami. Li pe negliz madam, zanfan. Ouswa bay la ou trouve, li pa mem travay, donk finalman li pe bizin al tal lame par isi, tal lame par la. Ouswa dan dibien ki li ena, li pa konn bann lezot. Non. Fer uzla, fer seki bizin fer, me atansion. Pa bliye bann responsabilite dan dunya, pa bliye responsabilite vizavi bann lezot dimoun, responsabilite vizavi lasosiete, responsabilite vizavi bann dimoun pov, tousala. Donk, yuqimu as-salah wa yu'ti az-zakah, wa ya'budu rabbahu, e li kontign fer ibadat so Rab, hatta ya'tiyahu al-yaqin, ziska ki ariv li lamor. Laysa minan nasi illa fi khayr. E li pa gagn zafer avek dimoun exsepte dan lebien. Donk, li gagn zafer avek dimoun. Kan li al lor montagn laba, sa pa vedir ki li lav so lame avek tou dimoun, non. Li al lor montagn pou prezerv li, me selman li ankor ena dealing avek dimoun, li ankor ena responsabilite, e li veye ki sa dealing la, li fer selman dan lebien. Li pa pou zwenn dimoun exsepte kan ena dibien ladan. Sa, se enn refleksion li bon nou fer. Nou pa lor montagn, nou. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met sa, tousala divan nou, nou ena leson pou tire ladan. Eski kan nou ena tranzaksion pou fer avek dimoun, eski ena dibien ladan? Nou poz nou kestion, eski ena dibien ladan? Bon, pou enn tel zafer, pa zis, kan mo dir tranzaksion, se ninport ki dealing, ki li biznes, ki li lafeksion, ki li lafami, ki li kamarad, ki li enn lamizman, ki li ninport ki zafer. Kan mo ena kiksoz pou fer avek dimoun, mo poz mwa kestion, ki dibien pou sorti ladan? Sa, se enn gran, gran exersis ki sakenn parmi nou, nou fer. Nou analiz nou bann zafer. La, mo ena enn reynion avek tel, tel, tel dimoun. Ki benefis ena ladan? Mo met bann obzektif. Ki mo anvi arive kan sa reynion la inn fini? Ena tel, tel eleman pozitif mo anvi sorti ladan. Lerla mo travay pou sa. Mo ena tel rankont, nou pe al enn piknik tel plas, ena tel reynion fami, ena tel reynion kamarad, mo pe al zwenn tel dimoun, ouswa mo pe mars marse, mo trouv enn group kamarad la, mo poz mwa kestion, mo al zwenn zot, mo res avek zot, mo koz ek zot, ouswa mo pa koze. Si mo pou fer sa, ki benefis pou ena ladan? Si ena benefis, mo fer li. Si pena benefis, non. Si kan mo'nn arive analize, mo al trouve ki pa pou gagn okenn benefis ladan, illa bi khayr, pena khayr ladan, lerla mo pans otreman. Mo bizin azir antan ki enn dimoun intelizan. Sa se al-uzla. Nou pa pe bizin al lor montagn aster la, nou pa pe bizin al dan vale, nou pa pe bizin pran troupo ale, me ena bann reflex ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou isi. Atansion, ibadat. Kanmem ki arive, pa bliye ibadat. Atansion, muamalat, dealing avek bann dimoun. Zakat, ladan, li pe reprezant bann lezot dimoun zot drwa. Fer atansion bann lezot dimoun zot drwa. Atansion, fer ibadat, savedir ziska hatta ya'tiyakal yaqin, se al-istiqama, sa lakonstans. Res konstan lor la. Fode pa enn lepok fer li, lot lepok li diminie. Non, res konstan lor la. E fer enn fason ki, kan pe gagn dealing avek dimoun, ena zis dibien ki sorti la. E alhamdulillah, Allah inn donn nou resours ki nou kapav fer boukou dibien. Petet se enn meeting kot pa ti pou ena ditou dibien ladan. Mo kapav dir non, atansion, anou amenn bann eleman dibien ladan, mo osi mo benefisie, lezot dimoun osi benefisie. Donk nou repans nou bann relasion, nou repans nou rol, nou bann aktivite dan dunya, e nou fer ki li vinn maximum pozitif, e nou fer ki pena nanye apar dibien ladan, sinon nou pratik al-uzla. Alor sa, li terminn nou sapit lor al-uzla. Demin, inshallah, nou pou pran enn lot sapit ki al dan enn direksion opoze. Fadl al-ikhtilat bin nas, verti de mingle avek dimoun, zwenn bann dimoun. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran sa bann zafer la, ki Allah subhanahu wa ta'ala met kler devan nou seki bon, seki pa bon. Ki Allah fer ki toultan nou vinn enn eleman pozitif dan lasosiete, nou enn parmi bann ki lite pou etablir lazistis, nou lit kont lakoripsion, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou fer uzla, pou retir nou kan ena ditor pou nou e kan ena ditor pou bann lezot, kan ena ditor pou lasosiete, ki Allah permet nou retir nou e retir nou bann fami, kouma Sayyidina Lut alayhi salam finn fer, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.